Recuerda, la mujer siempre estaba con las chancletas. ¿Cómo se llamaba? María. ¿Qué pasó con ella? Pensaría que después de robo y violación aprendería a no vivir como así. ¿Tú piensas que una persona ciega pueda soñar? No poder ver el mar, no poder escuchar las corrientes y las olas. No podría vivir yo así. Yo no podría estar ciego. Saber que alguien me toma mi plata, que mi vieja será mierda. No, y mis amigos unos idiotas. Ay, coño, tú no tendrías pesadillas, pero sería un chiste a mí. Pero a veces me pregunto, trabajo, plata, comida, libros, ¿qué más quiero? No necesito, con tiempo, necesito un trabajo mejor que este. ¿Cuál es mejor que este? ¿Cuál es? No migra, no cueque F. ¿Qué más? No migra. ¿Cuál es mejor que esto? Nada. Nada. Mira. Look, who else would do such a job for $20? We're saving hundreds of dollars. And the best part is we won't have to pay at all if the plan goes right. It worked last time, and it will continue working. Bien. ¿Qué rollo? ¿Quieres dinero? How much? $20. 20 por each one? $20 for dos. Espérame. Solo 20 para... Solo 20 Para para los dos. Ah, güey, solo 10 para mí, 10 para mí. Sí. No podemos confiarle. Hay que robarle. Claro. Pero, como el auto pagado. No otra vez. ¿Estás seguro? First, we have to stop near the beach. And then the both of these will get to work.